Amasapen in, muntina um sopi u le nao, nam mite ho jouse kangailutna le kajana chibai kahin peuvin ahi. Jong chu chim tautin, sei chim tah diu katahsan in. Hijongle keima chungchang thu hi neokhat kasuhtheng nom jeh a hiche video hi kahin bol ahin. Isopinu Nemboi toh isopipau Lunneo chungchang thua Linsun Haokip kiti YouTube account khat in comment abol a, isopinu Nemboi ahousetna le Nemboi chungchang thua thil tampi asei ho hi mi tamtah in kei hin agel in WhatsApp status le Facebook wall a katah a, kei kahipoi kati vang hin, hiche chu mi jousen amu jou poi ti hin, u le nao ho hin video bol in lang hiche hi nakihil chen lou ahile, nachung gih thei ahi ti ho chan gei hi ahin sei uvin ahile. Hichun hiche video hi kahin bol ahin. Nemboi hi ichan gei a kahet ham, ahiloule ichan gei a kahet chen lou ham ti chu chomcha khat kasei inge kating. Ama hi tuchan gei hin tahmel in jong kamu kha naipon, alasah vang chu kana mu jep in. Ahin ama hi khatvei hi kei koma hin ahung in, kei chu kana um pon, kaloinu Joyce koma hin ache in, la khat ahung sei in ahi. Hichun kei hi houin a, tulai hi houin a katong uvin, building committee a secretary kahi jeh chun, keiho hin mistri jong kala pouvin, committee ho se jeh chun mistri a hi katoh jing u ahin, tia hi jingkah le kiche, an jong hi kaji kachate hon in thot tho, abang le kaloinun ahung thah ji, houin a jing an kaneh den ji. Ahi tia hi sun ilum kei a kitong a nilhah kho jing le in kijon bep ahin. In kalhun in kaloinun Nemboi lasanu ahung in la asei atin. Kin jong tulai hi jingkah le matah a kikona nilum kei a kitong ahin, nilhah beh ahi phat, kicholna phat kanei nom hi koima la sempi hih inge kati ahin. Ahile ama hin, midang hon message le phone call a ahin sei uva nasempi thei le mi ama chu koi ahi, kihegil hih jongle gam hichan a khohsah tah hung a sempi natin. Kisempi nante katin, chuchun ama phone number chu kala in. La kasemsa khat hi kapen ahile, heu hiche hi, ati kadeimo poi jongle, tin ama lunggel ho chu ahin sei in, chutabang khat neisempi natin. Kei jong natong jing lai kahi jeh chun tuchan chun kape naipon ahi. Hichan gei chu kahet ahin. Ahin YouTube a khu Nemboi chungchang thu kei min a Linchung Haokip kiti account in Nemboi chungchang thu asei dan khu. Kei hin Nemboi hi atolou a chilchel a kahet na, hitia kahouset dan khun ahung um in ahile, hiche chu kei kahilou dan pa chu hiche sehseh a jong proof ahitan. Anina a chun YouTube account hi kei a hi P4 Paipe khu masanga hi LC Music Planet tia hi keima min a kana, oi Pu Pauboi Touthang toh kana sem lhon ahin. Hiche chu Paipe channel tia Lutpu Paipe kan bol a pat a hi P4 Paipe a kan khel ahin. YouTube account dang kanei pon, hiche sehseh khu kanei ahin. Ahile khat pa khu kavet ahile, akisemna khu 2002 a create kibol pan, subscriber jong khat bou hi kit ahin. Kei a chu Pathen lungset a 1,70,000 val ahitan subscriber jong. Chule fake account ahilou le fake YouTube channel ho chu kei a dingin kathanopna jong ahipon, kaphatchomna ding jong aumpon, sem jong kasempoi ti chu mipi ho koma kahin seidoh nom ahi. Hiche thu kajah hin, kei jong hi chol le nang a in kilhung ahi jeh chun, athu hi kalung asou pei in kei jong chu. Ahile, aneh tui don jing jong kahepon, kalung ahang behseh. Tumasang a hin, oi Pu Kle Khongsai in, ama YouTube channel ho hi kana ve jin. Cyber crime langa cyber crime related issues ho hi koi tabang panpi ngaicha mai le ti hin YouTube khat a ana sem in ahi. Chuchu kahin geldoh phat hin, oi Pu Kle Khongsai chu a number kahol in ahile u te ho khat in ahin pen. Chuchun ama ka call pe hin, Pa hitabang, hitabang, kei hiti kahin, Lenchung Haokip kahin, tabang problem kanei in, nei kithopi thei ding ham katin. Ahile ama hin apet pet hin number in thot in, cyber crime a officer ho number in thot in. Tichun amaho chu ka call kit in, line kakilah uvin amahon jong hitichun, procedure ache dan ho chu, hiche cha pat a chin anbol, hiche cha pat a chin anbol ding ahi tichun, kakihouto uvin. Hijeh a chu hiche kei chun hiche YouTube account chu cyber crime a peh a mantoh ding kati jeh a hi clarification jong hi kabol lou ahi. Nini ham khat jou a clarification kei ahipoi ti chu kahin bol pan ahin. Hitia kakigon jing a, kakigon jing lai hin kanu le kapa hin thil umdan ho hi ahin he lhon tan ahile nom asa lhon pon kahin dan le kachal got dan pa chu kanu le kapa hi alunglhai pon. Hichun kapa hi hungin, hungin lang naji nachate toh hungin. Me kan la in, an nekhom ute tin. Jang chu kei jong kachen. Kaji kacha kakipuiyin kachen ahile, ankong asem lhonin. Chuin kapa hin, ankong a hin taona maicham khat asemin. Tua nalunggel le nachepi pa hi, nachepi jom talou ding ahi. Nachunga engse thangse khat in thilse abol chu akihethem in, thutah ki-im theilou ding ahin, thutah kiphong thotho ding ahin. Nang jeh a nagol napai khat koi hijongle, mi khat, imi isa khat, gakhai sanga, ga-engbol a, police gamatsah a, gamtin gabol ding chu bol hih beh in, atin atao tho lhonin kanu le kapa hi. Ahile mihem khat hina chu, pasal khat hina chu, min hichan geiya, imin a kichem a, imin mangcha a, thupha seina jong neilou, thuse seina ngen jeng aman. Hichea koi hi jong hedoh lou hel a um ding pa chu pasal hina chu kagel ahile, kalungthim nomlou ahin. Matdoh teitei ding hi thilse chu kivo hih hen lang kisat hih jongle koi hi chu hetdoh ding ti ahin. Ahile kanu le kapa chu hitichun ankong a tuti, request ti bol lhon phat chun kei jong hi kalung kakhin ipi hile. Leiset a inu ipa thungai chu ipi eia dinga manna hidem ti hin kalung hi kakhih hamham ahin. Hichun kanu le kapa thu chu kangaiyin, hilanga process pa chu kasol pei tapon. Hiche phat a chu cyber crime a kapeh lou ding phat a chu status a hi kahin koi pan ahin. Status a kahin koiyin, kei a hipoi, ti hin kasei nahile, chomkhat jou hin kaloinu hon comment ahin bol uvin ahile, Lenchung Haokip kiti pen chu Lenchung Nagaland tin ahin khel kit in. Ipi chu hitale, Lenchung Haokip hin Lenchung Nagaland hita jongle, Lenchung chu ipi a chu ngaito a Lenchung min chu tuti dei u ham ti chu kalungdong e. Thuse seina ding bou a chu Lenchung min chu kidei ham ti ahin. Hia chu, mi phalou hinglang hilang Lenchung jouse chu kikou khom a ipi ham khat bol thei. Hia chu Lenchung chu thuse seina ding poi. Hia chu hiche channel pa hin tu chunga hi insung maicham a nu le pa thu kangai a. Nu le pa thumak kanina, tu chunga hi kakihet masa hi. Ahinla, matdoh lal ding imacha umpoi. Numei hi jong himai thei, pasal jong himai thei, koi hi kahepon, hijongle. Mihem kiti hi matdoh lal umlou ahin. Hijeh chun hiche account a pat a hin, thuse hin sei kit tahih uvin. Ahithei le aganggang in deactivate bol uvin lang, sumang uvin kati e. Hichu chu account holder ho koma request kabolna nom hin tin. Chule mipi koma kataona nom chu. Hiche jeh a hi kihetkhelna ding imacha umpon. Lenchung Haokip chu langkhat a mi tamtah chu um maithei ahi. Ahinla nalunghan nau hi abolpa jong hin, ahiloule abolnu jong hin, athusei ho khu, Lenchung dang hon sei jongle min, atahsan lou ding ahi a chu. Hiche Lenchung mina thu kiseipa khu min kei toh eivet chet theina ding thu kisei ahin. Hia chu lhutlut tah a kibol hiding vang katahsan in. Lenchung chu tamtah um ding ahi. Ahivang min ipi jeh a kei ginmo them tile, a content chu ahin na. A content pa khu lunggel nei tah kibol ahi jeh a khu. Hia khu, mi jousen jong kei eiginmo thei. Kei eiginmo theina diuva chu thu khu kijih kit ahi jeh a chu, hiche hi bol tapou te, tia Pathen mina temna kanei ahi. Hichun account holder pan jong deactivate bol doh in. Chule mipi hon jong hiche fake account jeh khun nigel se hih uvin. Kamanga kamet phah jong ahipon, kalunga kagel phah jong ahipoi ti chu, kahin seidoh nom in tin, ipi jongle thu hi, u le nao ho ding jong anom pon, chule avel vel a kisei tah jeh hin, koima cha dinga jong chu thuhoi thupha jong ahilou jeh in hichan hin chai tang kate.